Donc, azul d aḥmayan fell-awen. Donc, azul akkelli, Idir, Idir Uɣanem, azul fell-ak. Ayen akka ur sɛiɣ ara la caméra-inek, umi akka d-saliɣ a Yidir, neɣ mazal ur k-d-rrin ara Facebook-inek. Donc, azul d aḥmayan, azul, qqim kan, qqim, azul fell-ak. Lunis, azul, azul, Ninis, Lunis Zerruqi. Aha, nekk i d-saliɣ Lunis Zerruqi, vas-y. Ruḥ a Lunis Zerruqi. Ad d-issali, atan issali. Azul a Dda Ɛmer. Azul fell-ak. Azul a gma. Lunis, mačči d Yidir nekkini. Azul, nɛak azul a gma. Ça va a Dda Ɛmer? Lar ça va, aql-aɣ. Ad tṣeḥḥaḍ akk kra. Aql-aɣ, tettwaliḍ, aql-aɣ di lexla. Hada. Yelha, yelha. Ɣer yelha. Aql-aɣ nettprofiti lexla, iṭij, ass-agi d iṭij. Lar yelha, am dagi ɣur-neɣ han tewweḍ waḥed 40 degrés. Ma anta lǧiha? Teqqimeḍ di tili ayen, ma teqqimeḍ i yiṭij ayen. Anta lǧiha? Ha? Nɛak, anwa amkan? Dagi, Tizi Racid. Ah, azul, ṣḥab Tizi Racid. Voilà. Ad teslim akk ṣḥab Tizi Racid. Ouais, ḥedd ḥedd fell-awen akk. Merḥba, slam-ik. Ad teslim akk fell-as. Taddart Tala Ɛmara, tessneḍ-tt? Ah, ma ssneɣ Tala Ɛmara. Déjà, tenniḍ kan Tala Ɛmara, tesmektaḍ-iyi-d Naṣer Ay Bṣaḥ, ad teslim fell-as. Merḥba, slam-ik. Aql-in dinna dɣa swaswa. Ad teslim akk fell-as. Ad teslim akk ɣef Tala Ɛmara. Merḥba, slam-ik. Ah, Tala Ɛmara-agi, aytmaten ur tt-nessin ara, attan, tzemreḍ ad tɛeddiḍ. Donc, Tala Ɛmara, win ur tt-nessin ara, tzemreḍ ad tɛeddiḍ par Tizi Racid, tzemreḍ ad tɛeddiḍ diɣen takit s Lwad Ɛisi. Ad taliḍ, ad d-tafeḍ Tala Ɛmara diɣen. Tzemreḍ ad tṣubbeḍ i Larebɛa diɣen, ad d-tɛeddiḍ ar Tala Ɛmara. Donc, tesɛa quand même aṭas iberdan, voilà. Tala Ɛmara d yiwet taddart, awa, abrid-agi-nneɣ yessufuɣ partout, ccɣel-nni de la route nationale. Ouais, ouais, d yiwet taddart diɣen takit, le seul village i ixedmen les symboles imaziɣen di lǧameɛ-nsen. Lǧameɛ-nsen, les symboles imaziɣen akk i yellan dinna. Donc, ḥedd ḥunu fell-awen akk. Sidi t-ixedmen ɣef ssebba-agi, tewwin 7 snin lḥebs lweqt-nni, yella d lmir di Tizi Racid, Yusef Nadi Yefṣaḥ. Voilà. Ruḥ. Yesɛedda-d lḥebs pour rien du tout. Ɣef le monument-agi n zdat Birbir-agi, wwin-d 7 snin n lḥebs. Iruḥ tura. Anta ma terfeḍ-d drapeau neɣ tenniḍ-d nekk d amaziɣ, truḥ d axeṣṣar. Lweqt-nni. Ouais. Le seul i t-ixedmen, le premier dagi di la Kabylie d netta, d Yusef Nali-agi. Diɣen takit ilaq ad teẓrem akk belli taddart Tala Ɛmara teǧǧa-d diɣen takit Smaɛil Yefṣaḥ, anwa ur t-nessin ara. Diɣen dinna, win ur neẓri ara. Aṭas i ur neẓri ara. Voilà, donc Smaɛil Yefṣaḥ diɣen dinna, donc ad d-iniɣ yiwet lḥaǧa kan, Smaɛil Yefṣaḥ, c'est parmi les journalistes imeqqranen, bon, avec Tahar Ǧaɛut d terbaɛt-is i lweqt-nni, qui a été assassiné par l'État algérien, kut qqareɣ le terrorisme, parce que ayen i d-xelqen nutni, d nutni i t-id-ixelqen, nutni i iɛewqen deg-s, donc, ur d-heddreɣ ara ɣef le terrorisme, hedreɣ l'État algérien i ten-yenɣan, u akk wigi yemmuten akk presque l'État algérien. Donc, a gma, keččini, en tant que jeune, acu ara d-tiniḍ akka, tettwaliḍ ciṭuḥ un changement i tmurt taqbaylit, neɣ ad tettwaliḍ nettruḥu uxeṣṣar? Wellah, ara cakina, déjà f lhedda, f lkarita i d-nesla iḍelli yeḍran, déjà di Bgayet, même di la Kabylie, teqwa la haine, yeqwa uyennat, sseɣlin-d lbeqqa f lɣaci, sseɣlin-d, ulac acu ur d-sseɣlin ara f lɣaci. Ixeddamen ur nxelleṣen ara acḥal-agi, sseɣlin-d laẓ ɣef lɣaci, lɣaci ur ẓrin ara d acu ara xedmen. U tiyita-agi yeḍran di Bgayet, daɣen, yiwen i yenɣan weltma-s d yelli-s d 14 n sna di leɛmer-is, weltma-s-agi 44 ans di leɛmer-is, di Bgayet i teḍra, di Ferɛun. Oui, oui, walaɣ texdem-itt-id même yiwet teqcict, Tamilla, d'ailleurs, xedmeɣ-d, kecmeɣ-d ar ɣur-s, ssneɣ aḥuddu aḥunnu fell-am. Tamilla Tilelli, ilaq ad tt-nessencourager teqcict-agi, txeddem les lives. Walaɣ texdem-itt-id, yeɛni, d-iniɣ d asḥissef ameqqran ma tessiwḍeḍ ar wannect-agi, ad tenɣeḍ une personne, bac ad txedmeḍ yis-sen les gris-gris, bac ad txedmeḍ yis-sen iḥeckulen, neɣ bac ad txedmeḍ yis-sen ssḥur, i sen-qqaren s lluɣa lɛarabiya-nsen. Ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, d asḥissef ameqqran. Ulamma nekkini, ad k-d-iniɣ d yiwen ur ttamneɣ ara s ssḥur-agi. Ma yella yiwen ur yezwiǧ ara, ba, ur yezwiǧ ara, mačči ala netta, ddunit kamel, llan wid ur nettezwaǧ ara. Il peut vivre en ménage, mačči alamma yezweǧ, yezmer ad d-yawi tameṭṭut ad iɛic yis-s mebla ma ixdem-as lekwaɣeḍ, mebla ma ad iɛic yid-s, akka ttɛicin di tmura nniḍen, mebla leɛqed, ad iɛic yid-s, c'est tout. Mačči alamma s iḥeckulen ara yezweǧ, ara ixdem lekwaɣeḍ neɣ lfatiḥa. Donc, wigi akk c'est des points, cukkteɣ aḥeckul-agi, parce que yezwiǧ ara wabeɛḍ, d iḥeckulen, parce que tameṭṭut ur tezwiǧ ara d iḥeckulen, parce que, non, non, mačči d iḥeckulen, c'est annect-agi akk d ddewla tamesbaṭlit, ddewla tazzayrit, d lakul, ayen tamhersan, i yediterwin. D lferḥ-is ma twala ayen akka yakk iḍerrun di la Kabylie, semḥ-iyi ad k-gezmeɣ awal-ik meqqar, ayen akka yakk iḍerrun di la Kabylie, ddewla ar ɣur-s d lferḥ, d lferḥ-is. D lferḥ-is ameqqran, bien sûr. D lferḥ-is, nekkni neggumma ad nerr aḍar, yerna nettemyečča gar-aneɣ am twekwin. Tura ulac wi yessifiden wa, axaṭer nekk ddewla tfaq i ccɛeb, tewwet-it ar point faible, tewwet-it ar uɛebbuḍ, ur tewwit ara sani nniḍen, tewwet-it ar uɛebbuḍ. D ayen i d-tufa, tufa-d belli ccɛeb ileḥḥu s uɛebbuḍ-is, s uɛebbuḍ-is ad k-yeǧǧ, ad k-yezzenz normal. Tura ddewla tban, ddewla ẓer d acu texdem i tmurt taqbaylit. Ddewla, akka i k-yenna, yefka-yasen la solution Ḥmed Uyeḥya. De toute façon, atan ara yettxelliṣ leɛnaya n teqbaylit, ddeɛwessu n teqbaylit ad tt-yettxelliṣ. I k-yenna, yenna-yak, slaẓ aqjun ad k-itbeɛ. Donc, yefka-yasen-d la solution. Nekkni ass-agi nuɣal d iqjan, slaẓen-aɣ bac ad ten-nettabaɛ. Si ar d aɣ-d-ḍeggren iɣes, neɣ ad ḍeggren i wabeɛḍ iɣes, ad yeẓdem fell-as. Donc, qqaren-ak, yenna-t-id Ḥmed Uyeḥya-agi, iseḥfeḍ-asen amek nga nekkni s Leqbayel, slaẓ-iyi ad k-tabaɛeɣ. Nekkini, wellah, lukan ad ččeɣ idɣaɣen, akken i k-yenna, la réponse, semḥ-iyi, voilà, la réponse, non, aqjun, netta yeqsed d ccɛeb, ur d-iqsid ara d iqjan, nekkni d iqjan. Voilà. Donc, mais la réponse yerra-yas Ferḥat, wellah, ama teččeɣ idɣaɣen, ama teččeɣ iẓra, ar d-qqimeɣ toujours d aqbayli, ur tezmireḍ ara ad yi-tawiḍ s winat, s iṣurdiyen-ik. Bon, xedmen-tt exprès, luzinat ɣelqen-ten, rran-ten d lkazirnat, ulac d acu i d-ǧǧan. Atan ad tettwaliḍ ula d les retraités tura, waqila kksen-asen akk, ula d les retraités tura kksen-asen iṣurdiyen. Alors que ma twalaḍ ayen yekseb Cakib Xellil, ayen yekseb Ḥmed Uyeḥya, ayen yekseb winat amek i s-qqaren, Saɛid, winat amek i s-qqaren, Saɛid Dani, di les Champs-Élysées, ayen kesben akk iṣurdiyen, wigi akk yukren tamurt taqbaylit, zemren ad xellṣen les retraités, ad xellṣen ixeddamen. Amek iɛsekriwen, amek iɛsekriwen qui ne font rien du tout, qui sont là pour draguer, ttxelliṣen-ten, iǧadarmiyen qui n'ont rien à voir. C'est une fonction, c'est une fonction ur tlaq ara akk i tmurt taqbaylit. I tmurt taqbaylit ur tettafeḍ ara la mafia. I tmurt taqbaylit ulac iqettalen. I tmurt taqbaylit ulac. Voilà, nekkni, normalement, c'est un peuple bla taɛessast, akka d-nniḍ, bla ma ttɛassan-aɣ. Wigi akk sɛan s wacu ad ten-xellṣen, les retraités msakit ixedmen toute leur vie, bac ass-agi ad d-yeggri ciṭuḥ, ad yestemteɛ d ciṭuḥ, nahni pourtant c'est son argent, ad k-inin ulac iṣurdi. Amek aǧadarmi yesɛa iṣurdi? Aǧadarmi ur yemɛin ara akk, apulis ur yemɛin ara akk. D acu, i wacu-yiten? Axdem les caméras, rebɛa ipulisen ad ttɛassan daxel lkumisarya les caméras, win iḥerqen sens interdit, convoquer-it-id, neɣ cɛaz mandat, akka xeddmen akk i tmura leǧnas, ad tleḥḥuḍ, leḥḥuɣ 500 kilomètres, ur ttwaliɣ ara aǧadarmi, ur ttwaliɣ ara pulis, ḥaca les caméras. Wigi akk c'est une perte d'argent. C'est une perte d'argent. Ma truḥeḍ ɣer la Kabylie, ayen yellan, lukan ad tḥesbeḍ. Iyyaw ay atmaten, iyyaw ad nexdem recensement. Ad twalim ayen yellan, la police, iǧadarmiyen, d lɛesker ay aṭas, wala ayen yellan deg Iqbayliyen. Iyyaw, nḥḍer la ville de Tizi Ouzou. La ville de Tizi Ouzou. Ayen yellan inezdaɣ, ayen yellan i la cité police, ayen yellan d les brigades gendarmerie, akk ayen yellan l'effectif. Ad neḥseb acḥal iǧadarmiyen, acḥal les militaires, lkazirna sya, ssiɛqa sya, les commissaires sya, les cités de police sya. Wigi akk ad neḥseb, ad naf belli ayen yettɛicin iɛsekriwen, le ministère de la Défense-agi, ayen s iṣurdiyen, aṭas wala ayen ssen inezdaɣ n Tizi Wezzu. Wagi la ville de Tizi Wezzu. Tperdin idrimen pour rien. Pour rien, ma tebqa, ma C'est pour rien, iwacu? Iwacu? D lgirra, acu d lgirra? Ẓram iman-nwen, vous êtes des colonisateurs, c'est pas une façon, ad s-tinim ma tewwim-d akk iɛsekriwen-nwen, les Kalach-nwen, ad ɣ-tɣerqem, nekkni ur ɣ-tettɛeraqem ara. Nekkni d Leqbayel, ad neqqim d Leqbayel, wellah lukan ad tafem. Nuni ruḥen d inebgawen, ur ɣ-ttilin ara, ur neẓri ara. Voilà, donc je demande, i keččini, lukan ad s-demandiḍ akk les jeunes, ad txedmem recensement i taddart-nwen, ad teẓrem belli ayen yellan, ahat, bon, Tala Ɛmara ulac la caserne, mais llan la police. Ayen yellan ipulisen dinna, d ayen ur tettamneḍ ara. Iwacu-ten? Iwacu-ten tura din? Tizi Raced zik, Tizi Raced asmi tella la mafia, ulac la police. Tura zeɛma tella la police. Exprès, ma ur k-yewwit ara win-ik, ur k-yekkat ara wayeḍ. D win-ik ara k-yewten. Tecfiḍ, nekkini, asmi sṭerḍqen la banque-nni akk, la poste n Tizi Raced, nekk din i lliɣ, din i zedɣeɣ. Zedɣeɣ juste i l'école primaire-nni, premier étage nettferriǧ-d. Nekk d winat, amek i s-qqaren, ad teslimeɣ fell-as dɣa, ɣef la famille-nni, ya ssiɛqa truḥ-iyi, lɛar d lɛib fell-i. Dɣa Tala Ɛmara, Tala Ɛmara yezdeɣ din i Tizi Raced. Ḥader kan, yesɛa mmi-s, yesɛa arraw-is Sufyan akked uqcic-nni nniḍen ur ssineɣ ara, le jeune-nni nniḍen, ttuɣ. Ha? Salim. Dda Ḥmas, voilà, ad teslimeɣ fell-i Dda Ḥmas, dɣa Tala Ɛmara, d lǧiran-iw, ad teslimeɣ mliḥ fell-asen. D arrac lɛali, eh ben, voilà, kksen-iyi mliḥ. D arrac lɛali, j'étais leur voisin pendant 10 ans, ahat, on était des voisins. Asmi sṭerḍqen ayennat-nni, la poste-nni Tizi Raced, nekk d Sufyan akken yella deg ubalkun. Akken yella deg ubalkun nettferriǧ. Neffeɣ-d même, nṣubb-d même akessar, imi d-wwin akken i lɛesker-nni, winat Temguṭ, ad ɛassen la poste. Ami sukren, wwin-d lɛesker ad ɛassen la poste. On était là, on était seg-sen kullec. Exprès, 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 c'est voulu. Ouais. Tixer-asen kan, tixer-asen. De toute façon, ccɛeb akk ifaq tura, ɛla kulli ḥal, ar zdat ad d-teddun lewqat, ad d-teddu yiwen n lweqt, ɛla kulli ḥal, tamurt ad tẓerreb iman-is i yiman-is. Ad tẓerreb iman-is. Ça veut dire, akka i tt-id-yenna. Alufan ad akin. Ad tixren i ccyax-agi, leǧwameɛ-agi, ad ttkellixen fell-asen. Ad tixren akk i yinat-agi, iḥeckulen-agi. Dinna, ẓriɣ, mi ad tixren akk iḥeckulen-agi, winat zzwaǧ, hatan, hatan awen-d-sekneɣ la culture n zzwaǧ, hatan deux jeunes adolescents, hatan d tamdakelt-is, d imecṭuḥen, atna daxel lexla, atna da ttwalim, atna. Netta d tamdakelt-is. C'est la culture, c'est la culture, bac akkenni lɣaci ulac iḥeckulen, ulac ata. Atan ad ilḥu yid-s tamdakelt-is, il va passer son, c'est naturel, d leḥbab, a sidi, je suis sûr et certain, wigi ur d-ruḥen ara bac pour le sexe neɣ acu, ruḥen-d ad ḥewsen, d imdukal, iḥemmel-itt, tḥemmel-it, ruḥen-d ad ḥewsen, voilà, ruḥen-d ad ḥewsen daxel winat-agi, lpark-agi, ata, c'est des adolescents. Nekkni ma nwala aqcic, akked teqcict, ad ɣ-iffeɣ leɛqel. Hatan akka, hatan tihna diri-tt, hatan wihna diri-t, hatan, ayɣer diri? Ça fait partie de, umbeɛd, mi ara s-ṭerḍeq le retour d'âge, ma twalaḍ umbeɛd Ḥmed Aberkan, 63 sna yettabaɛ tilawin, acuɣer? Bien sûr, ad tebɛeɣ tilawin. Axaṭer ur ɛaceɣ ara temẓi-nni-inu. Ur ttɛaceɣ ara akken ilaq. C'est normal. Akka i xeddment même tlawin. Voilà. Donc, ce qu'on appelle le retour d'âge. Ayɣer akka ara xedmeɣ le retour d'âge i yiman-iw, ku terra tmara? Umbeɛd ad ten-tafeḍ akk, ad tafeḍ akk irgazen akk zewǧen akk ad tabaɛen tilawin. Tilawin zewǧent akk ad tabaɛen. D ṣṣeḥ. Akka. Mbeɛd, sina, mi tewweḍ un certain âge ad d-temmektiḍ, ad tafeḍ belli ziɣ Ziɣ skiddiben lislam-agi. Mais trop tard, dinna i d-yuɣal le retour d'âge. Voilà. Voilà amek i tḍerru, ay atmaten. Tanemmirt-ik a gma, aḥuddu aḥunnu fell-ak, sidi intervenir. Ma yella wacu tesɛiḍ ad t-id-tiniḍ a gma, aql-aɣ yid-k. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Ḥmed, ɛla kul ḥal dagi xas yan anda akka lliɣ nekkini aql-i deg yiwen uterras lqahwa, xaṭer mi lɛibad ur ten-tettamneḍ ara, tura d gma-k ur tettamneḍ ara di lweqt icban wagini, ad d-tiniḍ awal ad yesra akka, akka d-tafeḍ iman-ik tḥeṣleḍ, yernu tettwaliḍ nefreq am ibawen ɣef lluḥ. Tanemmirt-ik quand même, aḥuddu aḥunnu fell-ak. Ncallah, ɛla kul ḥal. Ad d-yawi Rebbi i yelhan dagi, ncallah, am tebɣiḍ, msefhamen akk Leqbayel, voilà. Ad ruḥen akk afus deg ufus. Akka. Lmuhim, ilaq ara neddu di lleɛb-nsen, wigad-agi. Voilà, ilaq ara neddu di lleɛb-nsen, voilà. Ilaq ara neddu di lleɛb-nsen, nutni leɛben ǧerran-tt akkagi, nekkni ur netteddu ara. Oui. Aql gma-k, wali d acu yebɣa, neɣ wali d acu bɣiɣ, nkemmel ayen nebɣa di sin. Ad t-nessaweḍ. Exact. Voilà. Tanemmirt-ik, ad d-nsal abɛaḍ nniḍen. Tanemmirt a gma. D'accord, a Dda Ḥmed, ihi, ad k-ǧǧeɣ di lehna. Ar tikkelt nniḍen, ncallah. Ncallah, sslam-iw d ameqqran akk ɣef warrac n Tala Ɛmara, ɣef warrac n Tizi Racid, ɣef warrac akk, akk tudrin akk n dinna, akk tudrin akk i d-izzin di Tizi Racid, i d-izzin akk i Tala Ɛmara, ad neslim fell-asen akk am waḥed ma d rebɛa, ad neslim akk fell-asen. Merḥba, sslam-ik a Dda Ḥmed. Keččini melmi k-yehwa, melmi Tanemmirt-ik a gma. Ha-t-an ad tettwalim ay atmaten, ha-t-an. Axxam d axxam-ik. Xaẓer uqbel kan ad tgezmeḍ amɣar d temɣart. Ha-t-an ad ttḥewwisen daxel umadaɣ. Amɣar d temɣart-is, ha-t-an iṭṭef-as afus, ma ad tettwalim, iṭṭef-as afus, ha-t-an d amɣar d temɣart-is, ad leḥḥun, ad ttḥewwisen. Ah, ya lukan d baba, ad t-yerḥem Rebbi, netta d yemma, ad s-iṭṭef afus deg ubrid akki. Ah, ya ddin Rebbi, ad tekker, lgirra ara yekker. Di la liberté. Lǧernan. Ah, ya ddin Rebbi, ha-t-an tamɣart d temɣart, iṭṭef-as afus akk. Ah, lukan ad twaliḍ baba, ẓer baba, netta d yemma amek leḥḥun. Ah, yiwen à 6 mètres, yiwen à 12 mètres. Tefreq tasa d wayen turew, mačči d mlal. Et pourtant, akken i ttɛicin, akken i gganen, neẓra akk gganen deg yiwen umeṭreḥ akken. Meɛna deg ubrid, jamais ten-twaliḍ dduklen akken. Ma swa, netta ad inehher aɣyul, nettat deffir, s tqecciṭ deg yesɣaren, neɣ le contraire. Netta ad inehher aɣyul, nettat, ah, wa, wa, wa. Dagi n Leqbayel aḥlil, la aḥlil, la ɣaleb, la aḥlil. Voilà, donc, ilaq d nekkni akk ara ibeddlen. Wellah ar d amɣar d temɣart, ahat 72 sna, 80 sna, ahat, iṭṭef-as afus, ad leḥḥun, ad ttḥewwisen, nekkni tagi, a tameṭṭut-iw a ddin Rebbi, ad s-ṭṭfeɣ afus, ih, umbeɛd, ad ruḥeɣ yid-s ar lqahwa, ih, après. Kan kul yiwen ad ixdem akk akka, tili ad tekkes akk tagi. D tameṭṭut-iw, axi ad nezweǧ, axi nezweǧ, tḥeḍrem akk, truḥem-d akk, twalam, tessnem-tt akk. Iwacu ad tt-ffreɣ tura? Iwacu ad tt-ffreɣ? D kenwi i tt-id-yewwin déjà, taddart kamel ẓran-tt, fkan akk timeẓri, walan akk tameṭṭut-iw, walan-tt irkelli, ruḥen-d akk, ddan-d akk d iqeffafen, à la fin ad tt-ffreɣ, ur tt-ttawiɣ ɣer lqahwa, ma ara, ad as-sselseɣ lḥiǧab, yiwen ur tt-id-yettwali ara, ah? Oh! Amek i ken i tt-id-yewwin? Ah, c'est incroyable, l'islam-agi. Acu akini, ah, wa terwi, terwi. Wallah, aḥlil. Aḥlil. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik, aḥuddu aḥunnu fell-ak. Akka, a Dda Ḥmed, ihi, ad neǧǧ amur i wiyaḍ. Ihi. Ṣaḥit a gma, tanemmirt. Tanemmirt, tanemmirt. Ṣaḥ. Voilà, sini aqcic Tala Ɛmara, aḥuddu aḥunnu fell-ak. Aql-aɣ nqeṣṣer-d ciṭuḥ. Tanemmirt-nwen akk i win yebɣan ad d-yali akka yesɛa sujet iqerḥ-it neɣ acu. Yesɛa un sujet iqerḥ-it, yebɣa ad d-ihḍer fell-as. Y a pas de souci. Sam Misara, azul fell-ak a gma. Azul d aḥmayan. Azul fell-ak a Misara. Léon, Muḥ, Muḥ, je ne suis pas d'accord. Ay, mačči akken nniɣ-d, ayen nettwali, ayen, am ur yeffiɣ ara fell-ak, ur tetteffɣeḍ ara d tmeṭṭut-ik ar berra. Winna, a gma, ḍebber aqerruy-ik. Ur tessufɣeḍ akk. Acu akkin, ay, ur fhimeɣ ara acu bɣa ad d-iniɣ. Donc, Ḥakim Buɛziz, azul fell-ak, nwali ma yella wi yebɣan ad d-yali nniḍen. ad t-id-nesɛeddi, ma yella wacu, bon, asujet atan ulac. Oui, d ayen a gma, aql-aɣ s učamar, ulac deg-s, des fois, xilla cclaɣem. Ah, illa cclaɣem, illa učamar. Nekki mačči n widak ittekksen cclaɣem, ttaǧǧaɣ ačamar. Donc, Sofiane Drabki. Akken ceggɛeɣ Sofiane. Invité Sofiane Drabki. Atan ceggɛeɣ-ak-in a Sofiane l'invitation. Ma yella wacu tebɣiḍ ad d-tiniḍ ɣef tmurt taqbaylit toujours, ma yella win yesɛan une solution akkagi ad nehder fell-as, yesɛa des sujets anda nebɣa amek ara nessiweḍ ad nekkes akka gar tuccar, neɣ gar, amek i sen-qqaren, ifanqaren, neɣ accaren, neɣ ur ẓriɣ ara amek asen-nsemmi, Leqbayel-agi yettwarzen, yettwakrucin. Donc, atan a gma, aucune réponse, a Drabki, neɣ tsali-yi-d, nruḥ ar lḥif yuran, ma yebɣa ad d-yali. Lḥif yuran, ttɣil-ik serreḥ-iyi ad ruḥeɣ. Non, non, je suis pas un salafiste a gma, nekkini d aqbayli. Kan un salafiste ur yekkat ara aqerɛun n ccrab, yerna atan d vieux papi d-wwiɣ. Aql-i, rnu-yas tabyirt, akka kkseɣ-ak aɣbel. Voilà. Akka i kkseɣ aɣbel. Donc, Idir Uɣanem, amek yeqqar At Wagennun, ont transformé une mosquée à une salle de soins. Bravo. Bravo, warrac n At Wagennun, ẓriɣ wigi ad ffɣen s yiwet n lxerǧa. D ayen ur tettamneḍ ara akk, At Wagennun-agi, yiwwas kan ad teslem belli uɣalent-d les églises ar dinna, les bars fetḥen i Remḍan-agi, les restaurants fetḥen, ma bɣiḍ ad teččeḍ, ruḥ ar At Wagennun. Voilà, xaṭer ḥaca wigi kan, nekk ad d-iniɣ ad ttekleɣ fell-asen, wala ad ttekleɣ fell-asen. Sofiane Drabki, sya, tu ne veux pas accepter. Nabil Cemmoul. Akka sya Nabil Cemmoul-agi. Nabil Cemmoul, ur ẓriɣ ara acuɣer akka, ulac. Ulac a Nabil Cemmoul. Victor Mann. Sya Victor Mann, ma bɣa ad d-ali. Aucune réponse à Victor Mann, hein. Voilà. Ali Ḥidduc. Azul fell-ak, mais ulac la caméra, Ali Ḥidduc, dommage. Sofiane Drabki, ad k-in-ɛawdeɣ a gma. Idir Uɣanem, répondez, ara. Et Orléans aussi. Inna ya, inna ya. Walid Tribac, i k-qqar ya wi mora bija. Ad tfehmeḍ, a gma Walid Tribac, ad k-id-nessali. Walid Tribac. A Drabki ulac, sya akin, tu refuses l'invitation. Azul fell-ak. Azul. Azul a gma, wala aha tessexlaɛeḍ-iyi s lkumuntar-agi. Ayen yawi Murad Aḥmed di Bgayet. Amek? Ḥku-yaɣ-id a gma. Deg winna, Allô? Ad k-in-nsel, ad k-in-nsel. Ayen akka iruḥ uqcic-agi. Acku t-id-ɛawed terra. Walid. Ah, la connexion. Ilaq ad ɣ-d-tesfehmeḍ rapide kan, ihi mi d-tuliḍ kan hḍer direct. Ulac la connexion, Walid. Ad s-ɛawdeɣ i Walid. Yeqqar il y a 8 morts à Bgayet, acu-ten 8 morts-agi? Ad nẓer. Ay, ssiɛqa, ma ɣ-tessexlaɛem akkagi, après, ulac la connexion, yesɛa ara la connexion. Donc, qqaren il y a 8 morts à Bgayet. Ma yella wamek, yeɛni, ara ɣ-d-tesfehmem acu yeḍran akkagi. Ma ulac uɣilif, win yellan yesɛan la connexion ad d-yali. Atan Walid ur yesɛi ara mliḥ la connexion. Akli n At Ɛli yeqqar, azul a Dda Ḥmed, tu m'as bloqué sur ton compte, azul d aḥmayan. Wallah a gma, mačči nekk i yettblokin, mačči d nekk i tt-yeṭṭfen tinna, il y a des modérateurs i yettblokin. Ad waliɣ, ad waliɣ, ad sen-iniɣ. L'as de pique. L'as de pique, ad k-id-saliɣ a l'as de pique, ma yella wacu tesɛiḍ, ad t-id-iniɣ. Donc, xedmet-aɣ-d di Facebook d acu akka yeḍran i Bgayet, les 8 morts-agi, ilaq ad ɣ-d-tesfehmem. Mačči ad ɣ-tessexlaɛem akka, ad ɣ-tettaǧǧam. Refus, acu ara xedmeɣ a gma, atan. Alors, on a essayé quand même ad d-nsali wiyaḍ, ulac. Alors, ak qqaren 8 corps trouvés dans un château d'eau. Kusayla. Ah, Kusayla, zemreɣ ad k-id-saliɣ, ma ulac uɣilif. Ur teskan ara udem-ik a Kusayla, ma tebɣiḍ. Donc, 8 morts trouvés dans un château d'eau, acu ssiɛqa-agi daɣen, i ɣ-d-rnan akkagi. Voilà, ulac. Ulac, c'est pas possible, ayen akkagi. Ad s-nɛiwed. Aha, nɛawed ɣer Tamilla Tilelli. Ɛawdeɣ-am-in l'invitation. Wali kan ma tzemreḍ ad tkecmeḍ. Allô. Azul a Tamilla, azul fell-am. Azul, azul yes-k a Dda Ḥmed. Amek tettiliḍ? Ad tesliḍ l'affaire-agi kan n tmanya-agi d-ufan daxel ucaṭu d'eau mmuten. Ur sliɣ ara a Dda Ḥmed, am tura-agi ad d-kecmeɣ seg uxeddim, ula d akken cɛiɣ aportable, ufiɣ-d en live, aql-i ḥsiseɣ. J'apprends en même temps am kečč. Tanemmirt-im. Iḍelli, iḍelli, ad tettmeslayeḍ, bon, nehḍer-d akk ciṭuḥ ɣef tmurt taqbaylit-agi iḍerrun akka d'ailleurs. Am tmeṭṭut-nni txedmeḍ iḍelli akkenni, vraiment, ḥedd ḥnu fell-am, d lḥaǧa meḥsub iweɛren mliḥ. Akkagi, ɣef iḥeckulen-agi, iḍelli, bon, llan wid i m-d-yennan belli ça existe, sliɣ-as i yiwen même yenna-yam-id, yiwen ur yezwiǧ ara, asmi iruḥ yeẓra-d yiwen yezweǧ, nekk ad s-iniɣ a weddi, wagi d lecɣal-agi normalement, ur ten-id-teqqareḍ ara xaṭer c'est pas vrai, c'est impossible, ad zewǧeɣ s wergaz, ma ttamneɣ s Ṛebbi, d Ṛebbi kan i d ṣṣeḥ, mačči d argaz ay izewǧen, neɣ d argaz ara yekksen iḥeckulen, neɣ ilaq ad nekkes les idées-agi justement, ma tessneḍ tagi kemmini i Fransa, est-ce que llan iḥeckulen parce que tihin ur tezwiǧ ara, neɣ wihin ur yezwiǧ ara. Donc on peut quand même, ma tella, nezmer. Bon, dagi di Fransa, acu selleɣ nekkini, ttilint tnezduɣin, ttwazedɣent, nesɛa-tent ula nekkni di tudrin, d ṣṣeḥ. Lameɛna iḥeckulen-agi, cebbi Ṛebbi, c'est quelque chose, lɛebd ur ilaq ara ad yamen yis-sen. Ḥaca win yellan vraiment faible, faible, faible d'esprit, mliḥ, mliḥ. Awal ar ɣur-m, a Tamilla. D ayen i s-nniɣ ula d nekkini, nniɣ-as, je mets en défi qui que ce soit, s wigad-agi ixeddmen les cadenas, neɣ d acu-ten akka yakk ttcuddun akk, anga yella winat, lmeggtin, aman, lmeggtin-agi, comme ci yakk ɣ-d-qqaren, ad neqqen l'esprit n lɛibad, enfin, l'âme-nsen et tout ça. Nniɣ-as, je mets au défi qui que ce soit i ten-ixedmen nekkini. Aql-i, je suis un cobaye, une cobaye, ay d-xedmen un cobaye i wakken ay d-xedmen s les photos-yin, s ucebbub, i wakken i sen-ihwa i t-id-xedmen. Ad nwali d acu akka, ma ad ffɣeɣ i tmizar neɣ ay isderwcen. Mais c'est des gens, ils sont faibles, faibles, akka d-nniḍ, ils sont faibles d'esprit. Ilaq, sincèrement, est-ce que nnif taṛumyin di ṣṣifa neɣ di leqraya neɣ di ssaɛya neɣ di lefhama, amek akka nnif, nehni amek akka ur ttxemmimen ara déterminent s iḥeckuyen, d tawaɣit. Tawaɣit, imi akken i k-inin ur izwiǧ ara lfyan, gan-as iḥeckuyen. Yebra yiwen, gan-as iḥeckuyen. Certes, ma d-tiniḍ lḥaǧa, ur s-ttetteɣ ara, c'est certes parce que c'est du poison, ad k-d-xedmen lḥaǧa, amek akken i d-tenna keččini, di zzǧaǧ, ad t-gezmen akk d aɣebbar, i wakken ad t-yečč yiwen ad yehlek, c'est du poison, neɣ aman-nni akk xeddmen akken i ẓriɣ acu sen-ttgen, ssem, le poison, et ainsi de suite. Winna, certes, je peux pas ad ten-xedmeɣ. Mais d ayen akka i sen-rran s allaɣen-nsen, belli s lkadna, neɣ s ucebbub, neɣ s la photo-inek i tt-neṭṭyen di tmeqbrin, i wakken, c'est sincèrement, ur fhimeɣ ara nekkini. Ur fhimeɣ ara. Asmi lliɣ meẓẓiyeɣ, a Dda Ḥmed, j'étais adolescente, j'étais rebelle. Lliɣ rebelle, yemma teǧǧa-yi d iḥeckuyen i yi-xedmen i wakken ad drewceɣ neɣ amek. Asmi meqqreɣ sɛiɣ arraw-iw, ufiɣ-d belli mmi à 13 ans, il est rebelle. Enfin, l'adolescence, tfehmeḍ, ma yiwen adolescence, ça a des comportements de, amek ad d-nini, voilà, nɛedda-d akk seg-sen, nettɣubili, on n'obéissait pas à nos parents, on faisait qu'à nos têtes. Voilà, ur s-nniɣ ara mmi ahan 13 ans, 14 ans, à un moment donné, voilà, il a essayé de se rebeller, à un moment, fehmeɣ, parce que ɛeddaɣ-d seg-inna. Ur ruḥeɣ ara ad xemmemeɣ, ad iniɣ, voilà, d iḥeckuyen i yi-d-gan, cewwyen-d mmi, i wakken ad icewwi uxxam-iw, neɣ ma ttnaɣeɣ nekk akked wergaz-iw, parce que nemxalaf tiktiwin, nemxalaf tamuɣli sur les choses n ddunit, ɣef wayen yeɛnan akk axxam, ad as-iniɣ d yayba i yi-d-icewwyen, d xalti neɣ d ɛemmti neɣ, ilaq ad nekkes la mentalité-agi, sincèrement, d anect-agi i yerwin timetti-nneɣ taqbaylit, armi newweḍ, armi d tagi newweḍ, zellun watmaten tiyessetmatin-nsen, zellun ibabaten tiyessitin-nsen, zellun yergazen tiyawin-nsen, jusqu'à quand? C'est à quel tour? Ça va pas s'arrêter. Aql-aɣ di 2 mois, di 2 mois-agi kan akkagi, aql-aɣ neḥḍer i waḥed acḥal n twaɣiwin-agi. Il y a quelque chose qui trame, il y a quelque chose qui trame. Rran agdud-agi, sɛeddan fell-as 10 snin n idammen, le terrorisme, atan bɣan, usan-d s wudem wayeḍ. Ur d-usan ara s ijenwiyen, tikkelt-agi usan-d, kecmen l'âme n lɛibad iqbayliyen, déterminen-ten, déterminen akk les valeurs-nsen, déterminen, ur yeẓri ara uqbayli ass-agi acu ɣer ifa iḥu. Ad sen-iniɣ i teqbayliyin, waya d iqbayliyen. Ad sen-iniɣ berkat, ur tifem ara les Allemands. Muqlet-ten, est-ce que sɛan akk lxuruṭ-agi nesɛa nekkni di tmurt-nneɣ? Nekk, ad tmuqleḍ, ad twaliḍ, nekkini ruḥeɣ ɣer tmurt, il y a 12 ans en arrière, ruḥeɣ ɣer tmurt, mugreɣ-d yiwet université, tettruḥu ɣer tmeẓurt ad tẓur. Iḍewwer imuxu-w, nudaɣ ɣef imuxu-w, ur t-ufiɣ ara. Akinin, tura niveau-agi, ma akinin tesɛiḍ niveau, teɣriḍ, tfehmeḍ, imux-ik, ça veut dire, il est sain, yuẓ ar zdat. Je comprends pas, ur fhimeɣ ara nekkini amek akka iḥun yayban. Nekkini, a Tamila, am d-gezmeɣ awal kan akka ciṭuḥ s tiẓeṭ. Cfiɣ, par exemple, yemma ad tečč akka tewzel-as tawenza, teqqarem tawenza. Oui. Les cils, ay tečč akkagi, les cils-agi, neɣ amek, les sourcils, les cils. Après, ad txedmem akka, muḥ, akken yella wi iheddren fell ayen yelhan. Umbeɛd la gauche. Yella wi iheddren fell ayen n diri. Bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥim. Ma ččant tzenzan tanzarin-is. Ad k-tini wagi d sslam. S anwa i d-ittaken sslam? Alors, ma yečča-tt uqejjar-is, ma yečča-tt uqejjar-is, lqaɛa uqejjar-is gauche. Ad k-tini bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥim, waqila ar sbiṭar ay kecmeɣ. Ma yečča-tt uqejjar-is droit, ar tmeɣra ar truḥ. Ma tečča-tt la paume, la paume-nni, la main gauche, ad k-tini d iṣurdiyen ad d-ikecmen, d baba-k ara d-ixellṣen. Ma tečča-tt la paume, La pomme-agi droite, akkenni d aṣerfal, ṣerf iṣurdiyen. Aya a Leqbayel, tixret-aɣ akk, tixret-aɣ akk ccɣel-agi, tixret-aɣ akk a Ṛebbi. A Dda Ḥmed, tigi d les superstitions-agi nesɛa-tent akk, ula d Iṛumyen llan wigad yettamnen yis-sent akka, ad d-nini, ils sont naïfs, ula d nihni sɛan wigad yettamnen akk akkagi s tin. Ak uɣaleɣ umneɣ, uɣaleɣ ttamneɣ, ayɣer umneɣ? Mi d-tewweḍ la paye, nekkni ttxelliṣen-aɣ le 12. Le 12 yessi ufus-iw gauche. Ad tekcem la paye. Ɣas ini, ayɣer ay teččeḍ? Axaṭer ayen ẓriɣ le 12 ad txellṣeɣ. Ayen ay teččeḍ akka tura ufus-iw. Sa, wigad-agi ur ṭṭurrun ara, lecɣal-agi ur ṭṭurrun ara ton prochain. Di ḥwayeǧ, amen-it sɣur-k, voilà, mais ḥaǧa-agi akk yessawaḍen, ya ibad, akini tpossid, izdeɣ-ik lǧen, ad nruḥ ad k-t-id-nessufeɣ am weltma-tneɣ-agi, Ḥalima-agi, umi izzi axuya-s, neɣ axuya-s, c'est parce que pour lui, il est possédé, ad as-d-ikkes lǧen yellan deg-s, neɣ ẓriɣ ara. Aniɣer ssawḍen timetti taqbaylit? C'est pire. Ugadeɣ ayen i d-iteddun ktar wayen i k-iḍerrun. Akken i s-yenna Mulud Ferɛun, neɣ ẓra, ayen texdem Fransa drus, amek akken i s-yenna, non, est-ce que ayen ixdem pouvoir-agi, pauvre montagnard, ini-as, ce qui vous attend demain, ça sera pire. Ayen texdem ara Fransa deg-wen, wigad-agi, Azzayri, le pouvoir-agi criminel, axxam-agi lɛar, ad xedmen ktar. Mačči s ijenwiyen, mačči s yimpas, mais ad nuɣal ad nettemnenɣa mpa gar-aneɣ, a Dda Ḥmed. Aql-aɣ Ar din i tleḥḥu, ar din i tleḥḥu. Ar din, ma tafeḍ yiwen il défend l'arabe, ou il défend pas taqbaylit. Ma tafeḍ yiwen il défend l'islam, il défend pas yemma-s neɣ baba-s, s-yini, c'est l'obscurisme, d ṭṭlam i d-yettak wannect-agi. Ma yettwali iman-is depuis 62, il n'avance pas, il recule. Ma yettwali iman-is tacekkart uyefki ad yettnaɣ fell-as. Ma yettwali iman-is leǧnas nniḍen, aql-aɣ tura, cwi, cwi, Dieu merci, llan les portables, aql-aɣ nettfilmi-yasen-id les rayons uyefki, ruḥ mi k-yeɛǧeb ad d-tawiḍ ayefki. Les rayons n weksum, ayen n weksum i k-iɛeǧben. Aksum n umqerqur, aksum uyaziḍ, aksum ukanar, aksum uḥelluf, aksum, ayen i k-iɛeǧben. Yella, ruḥ ad t-id-tawiḍ, imir, imir. Mebla ma, a Bucri, ad rǧuɣ lmardi, azlem-d ass-agi. Wa Dda Ɛumar, azlem-d ass-a. Ah, wass-agi iɣleq ubaṭwar, ur d-nezli ara. Ulac aksum. C'est malheureux anda nessaweḍ. C'est malheureux. Amek ma zlan da yella uksum ur d-zlin ara wac aksum? Adagi yella uksum toujours. Ha-t-an anda nessaweḍ. Voilà, Aqbayli, tiqbayliyin ilaq ad d-akin, voilà, ad kksen tirta i wallen-nsen. Ad sen-iniɣ, voilà, ddel-agi, tefkiḍ-d amedya, sliɣ-asen belli At Wagennun teddreḍ-ten-id, ḥuddu aḥennu fell-asen. Voilà, c'est l'exemple à suivre. Nessaram seg-sen ad d-neqqar yiṭij i tmurt n Leqbayel, parce que waqila d nitni ayagi i ixeddmen i teqbaylit, i yettḥaraben fell-as. Awa xeddmen, At Wagennun xeddmen, ḥaǧa n teqbaylit attan ar ɣur-sen. Les seuls i ixedmen un monument Lwennas Meɛtub di rond-point-nsen. Ulac wid ixedmen nniḍen ar ass-a n wussan. Ḥaca nutni wala xedmen. Tudrin n Leqbayel yakkelli ad prennent exemple fell-asen. Voilà, kul yiwen deg wacu umi yezmer yessen. Ad sen-nini, voilà, ur ɣ-ttawit ara ar nnger s ifassen-nneɣ, voilà, ani ur ɣ-ttbeddat ara d aɛekkuren i wigad yebɣan ad xedmen ayen yelhan i tmurt taqbaylit. Mačči d lemmal i s-nebɣa, nebɣa ad necbu timura-agi deg nettaca, nettwali-ten amek i xeddmen timurt-nsen, nwala-ten amek i ḥemmlen tamurt-nsen, nwala amek i ttḥaraben fell-as, i ttḥebbibiren fell-as. D annect-nni i nebɣa i tmurt-nneɣ. Mačči d lemmal i s-nebɣa. Awen-qqaren ad aɣ-d-tawim, truḥem kan ar l'Europe, tebɣam ad aɣ-d-tawim le mode-nsen, teffɣem, ad neffeɣ i ubrid. Non. Non, newwi-d ad d-neddem seg-sen ayen yelhan, yelha. C'est pas honte ma yella nɛaned, mačči d aḥsad ad neḥsed, mačči d tismin nettasem. Nettasem, nettasem parce que wwḍen, xedmen tamurt-nsen. Nekk wayeɣ-tt a Dda Ḥmed s uxeddim i tt-xedmen, xedmen. Ma kinin Iṛumyen d-ifenyanen xedmen. Ad ten-tafeḍ à la retraite, wwin à la retraite, mais mazal-iten xeddmen, xeddmen du bénévolat, ttruḥun ttɛawanen les écoles, ttaken des cours gratuits, u xeddmen, voilà, ur ttuɣalen ara kan ad qqimen, ils sont utiles. D imɣaren. Dagi imɣaren ur ttaṭṭafen ara tiɣmert n lǧameɛ dagi. Imɣaren akk ad tafeḍ wa s vélo, wa yettḥewwis, d ur zgelli kan, justement, ad sekneɣ yiwen umɣar d temɣart, yeṭṭef-as afus i tmeṭṭut-is, ad leḥḥun, ad ttḥewwisen. Nniɣ-as, ay, lukan d baba i ixedmen akkin i taddart. Ad iddu deg winat, i carnaval, mačči kan i lǧurnan. Saɛid deg Iflis yeṭṭef tameṭṭut-is deg ufus. Tawaɣit, tawaɣit. Ẓriḍ, nettat ad tleḥḥu, 6 lmitrat zdat-s. Azwir, ruḥ zwir zdat-i. Voilà. Amɣar d temɣart ad s-iṭṭef afus, ad leḥḥun, ad ttqeṣṣiren, ad ttaḍsan, amɣar d temɣart siviluyen, amɣar d temɣart ad ttazzalen, ad xeddmen sport. Tu vois, wagi akk c'est un exemple ara d-fken i warraw-nsen. Ma yella nekkni 50 sna tafeḍ yeqqim iɛuss taɣmert n lǧameɛ, yettraǧu Rebbi, yettraǧu ccix n lǧameɛ, mi s-d-yenna Allahu akbar, ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah, d ayen yemmut, yekfan idammen-is, tekfa lḥayat-is, 50 ans, c'est bon, yerra iman-is daxel tcekkart. Kemmel a Tamila weltma. Je pense, tanemmirt-ik, ad d-rnuɣ kan, xaṭer aṭas les jeunes i k-id-yesmeḥsisen di tmurt, ḥemmlen-k, ttabaɛen-k. Ad sen-iniɣ i les jeunes, ur ttɣimat ara, amek akken ad txedmem zik, ad teṭṭfem, akken i s-iqqar fell-ak, ad teṭṭfem lḥiḍ, ad teṭṭfeḍ lḥiḍ-nni ar d-yuɣal, neɣ muc ad d-iɣiyi. C'est bon, xas ulac axeddim, c'est vrai qu'il y a le chômage. C'est vrai que ulac axeddim, ur tesɛim ara, c'est pas facile, mačči am iɣerba-agi, am l'Europe, mais créez vous-même, i yiman-nwen, des activités sportives, culturelles, xedmet même des bénévolats, voilà, ad tesɛeddim yis lweqt-nwen, i wakken imux-nwen ur yettstagni ara, am aman, twayem aman, ma qqimen di tɛawint, ur yeḥḥun ara, akken ad stagnin, ad ttfuḥun, ad xemǧen. Voilà, ad yuɣal d amejriw, qqar-as ad yuɣal d amejriw. Voilà. Da kunwi a les jeunes, ffɣet, xedmet des activités sportives, xedmet, ẓriɣ ara nekkini, du sport, xedmet akkagi des randonnées, voilà, découvrit tamurt-nwen. Ẓriɣ ara nekkini, il y a des activités aussi, des bénévolats, xas di taddart-nwen, ad tkecmem akkagi dans le mouvement, l'association-nwen, ad txedmem des bénévolats, ad tefkem des cours sportifs, ma yella txeddmem du sport, tessnem quelque chose dans le sport, i warrac, i yigerdan, ad ten-id-tesnejmam une fois par semaine, saɛa par, axi, ass-a, fket saɛa si lweqt-nwen, neɣ snat swayeɛ, i warrac n tudrin-nwen, i wakken ur ttḍaɛen ara, ad sen-tessekcmem la joie i warrac-nni, voilà, deg-s ar zdat. A Samila, a Samila, ttuɣ ur d-nniɣ ara, donc tu seras invitée par winat Axel Belɛebbasi. Bon, leɛca nexdem, nekkni nezwar, nekkni nexdem une réunion Zoom, i s-qqaren. Donc, ad téléchargeḍ kan Zoom-nni, yeshel maḍi. Une réunion Zoom, donc tura ad ɛerḍen akk tilawin ixeddmen di live, xaṭer on voulait créer une page, ad tili structurée, akk ugad ixeddmen di live, ad nxeddem di la page-nni sya ar da, surtout ɣef tmurt taqbaylit. Umbeɛd xdem ɣef yiman-im, la page-im, xdem, c'est-à-dire Facebook-inem, xdem ɣef yiman-im. Meɛna la page-nni ad tt-nexdem uniquement i tmurt taqbaylit. Donc, atan, je suis sûr certain, nniɣ-as leɛca i Axel. Donc, telliḍ kemmini, tella Samiya, tella tina Nadine, tella Fariza, tella aṭas, aṭas tlawin i ixeddmen i live. Donc, ad kent-id-yessiwel, ad txedmet une réunion. Ilaq, aql-aɣ mazal ur d-nufi ara amek ad s-nsemmi la page-nni. Donc, ula d kennemti ad d-tefkemt isem i la page-nni. Fkan-d akk yiwen acu d-yefka. Nekk nniɣ-as ad s-nsemmi taqbaylit. Belḥemmuc yenna-yas ad s-nsemmi aɣref aqbayli. Kul yiwen, mi nekkini ttxezzireɣ meḥsub isem ara yishilen i lɣaci ad kecmen ar ɣur-s. Xaṭer aṭas ur nessin ad ketben, par exemple, déjà taqbaylit, aṭas ur nessin ad ketben taqbaylit. Wa t-yekteb TH, wa t-yekteb TA, dɣa ur ikeččem ara ɣur-s. Donc, ilaq ad d-nadi isem akka meḥsub facile, isehlen, akk i le monde, c'est-à-dire akk tout le monde, tous les Kabyles ad kecmen ar la page-nni, c'est une page ad tili pour akk wigad ixeddmen les directs, akken llan, d tameṭṭut, d aqcic, d argaz, ikreh-aɣ, iḥemmel-aɣ, akk wid ixeddmen les directs, ma bɣa ad ikcem ar ɣur-s, ad ixdem les lives dinna. Donc, am d-ssiwlen, pour les Zoom-agi, kemm tu contactes akk tiḥdayin-nni di ixeddmen les lives, ad temsawalemt, ad txedmemt la réunion, leɛca neqqim nekkni armi d qrib d 10:30, i nexdem la réunion-agi en Zoom, nella waḥed 17 personnes, ugad ixeddmen akk les lives, llan di tmurt, llan dagi. D'ailleurs, nenna-yas ayen ur d-ɛriḍeḍ ara tilawin, ad k-iqqar bɣiɣ ad t-id-ɛerḍeɣ weḥd-sent, c'est normal. Nniɣ-as ihi, très bien. Voilà, donc c'est pour t'informer qu'il y aura une page, ad tili structurée, i tmurt taqbaylit kan, ur yettili ara uṭeyyaḥ, ur yettili ara rregmat. Après, la page-ik, xdem ayen i k-iɛeǧben. La page-ik, xdem ayen i k-iɛeǧben, mais la page-nni ad tili teṣfa, ad tili zeddiget, ad tili encadrée, ad yili ccaf deg-s, ad ilin les modérateurs i wid iṭeyyaḥen neɣ i wid isexṣaren, ad ten-supprimin les commentaires neɣ ad t-bloquin, ad tili c'est une page i tmurt taqbaylit, bac akkenni, c'est-à-dire on aimerait bien ad d-nerr ciṭuḥ quand même les valeurs-nni n tmurt taqbaylit. Oui, tanemmirt-ik a Dda Ḥmed imi d-tefkiḍ awal. Ad k-iniɣ aḥuddu aḥunu fell-ak, wacu ad txeddmeḍ, ad tqeddceḍ. Quand même tefkiḍ-d ciṭṭaḥ, tesduqqseḍ-d wigad iɣefyen akka di tmurt. Kemmel deg ubrid-ik, kemmel di leqdic-ik. As-nini, voilà, ur ttaket ara afus, ur ttaket ara afus di tmurt taqbaylit, a les jeunes, d kunwi i d l'espoir-ines. Voilà, voilà, le message i d-yeǧǧa Meɛtub Lwennas, normalement, ur t-tettrayim ara. Ur tettrayim ara ayen i fi yemmut, c'est dommage, c'est dommage ma yella, ma yella. Ilaq, ma ulac uɣilif a Tamila, ilaq ad nesṭuqqet awal ɣef lecyax n lǧameɛ, ad nesṭuqqet awal ɣef les charlatans-agi, ad nesṭuqqet awal ɣef tgezzanin-nni, twalaḍ ttɛeddayent tgezzanin, ad ttkellixent tilawin-nneɣ. Tigezzanin-agi d tiɛerbubin, qui n'ont rien à voir avec les sciences, ur ɣrint, ur fhiment, ad ttkellixent akk tilawin, am gezzneɣ, bac argaz-is ad s-d-tini l'avenir, quoi, ad s-tgezzen, tigezzanin. Tixremt akk i ccɣel-agi. Maca aɛerbub, il n'a rien à voir. D acu d-yesnulfa waɛrab, acu d-tesnulfa tɛerbubt, bac akkenni ay d-tini l'avenir. Aɛerbub ay d-yini l'avenir. Déjà, le passé ur yesɛi ara. Le passé ur t-yesɛi ara. L'avenir, le présent ur t-yesɛi ara, ad d-yini l'avenir. Le passé ur t-yesɛi ara. L'avenir, isem-is le présent ur t-yessin ara, wa ay d-yini l'avenir. Ay igezzen uɛerbub. Ccix lǧameɛ ad iseḥlu s lḥerz aqcic amecṭuḥ. Tixret-aɣ akk i tmesxir-agi. Ccix lǧameɛ ad iseḥlu tameṭṭut bac ad tarew. Ccix lǧameɛ ad yekteb lḥerz i wergaz bac ad izweǧ. Tixret-aɣ akk i tmesxirt ara. Win iderwcen ur t-iseḥlu ara ccix lǧameɛ. Ad iruḥ ar psychiatre. Ad iruḥ ar psychiatre. Il y a un problème entre un couple, il y a des psychologues qui vont régler ce problème. Mulac akk. Séparez-vous pendant 2 mois, 3 mois. Kul yiwen iruḥ deg ubrid-is, netta ad teqqim deg uxxam-nsen, neɣ ffeɣ keččini. Ffeɣ keččini, ruḥ qqim ar imeddukal-ik ssmana, snat, ad ikkes zzɛaf, ad txemmeḍ, ad txemmem, ad tuɣalem akken tellam. Mebla truḥ ma ɣer ccix lǧameɛ, mebla ma tettazzal tmeṭṭut-ik ar ccix lǧameɛ, parce que tameṭṭut-ik ḥaca lexṣara ara k-d-tawi ar ccix lǧameɛ. Ḥaca taxeṣṣart ara k-d-tawi, surtout ma tezyen. Il va pas la rater. Tixret-aɣ akk i tmesxir-agi. Amek ad d-tawiḍ ccix lǧameɛ bac ad wen-ifreq akal? Amek akka ara ifreq ccix lǧameɛ akal? I le notaire i wacu-t? Le notaire ad k-d-yeǧǧ lkaɣeḍ. Azekka ad d-kkren warraw n warraw-ik. Mačči d ccix lǧameɛ ara d-awin diɣ ad ttnaɣen wway gar-asen. Ila lkaɣeḍ. Tixret-aɣ akk i tmesxir-agi. Oui. Voilà, il y a des choses, quand même, ilaq ad t-nqeɛɛed di tmurt-nneɣ. Wigi akk diɣen takit yeɣran. Ur ttarrat ara iman-nwen, wissen anda tewwḍem. Approchez-vous, rapprochez-vous, ṣubbet-d, rabaissez-vous. I wid ur neɣri ara, ḥaca widak ur neɣri ara ken-yesɛacayen. Oui. Walit Lwennas Meɛtub, c'est un grand monsieur. Il parle avec tout le monde. Yufa-d aderwic yettxezzar takeṛṛust-is, yenna-yas tawwurt, yenna-yas kcem. Wellah ar akkagi. Aderwic, iɛedda-d uderwic, yettxezzar takeṛṛust-is, yenna-yas tawwurt, yenna-yas ikcem, ikcem. Ikcem ar daxel. Ikcem uderwic-nni, yeqqim a sidi, zeɛma yesɛedda akk les vitesses a sidi. Yenna-yas ça va? Ah, yenna-yas très bien, yenna-yas ma huwa akken sdaxel-agi. I s-yenna Lwennas Meɛtub. Waya. Wellah ar akkagi. Wigi, d ṭṭbib, ula d bonjour ur t-yeqqar ara. Ad iɛeddi deg ubrid d ṭṭbib. Ṭṭbib. Mais ṭṭbib n wacu? Ṭṭbib n Tebboune keččini neɣ? Tebboune ur d-iṣuḥ ara ɣur-k. Ṭṭbib imeɣban. Ṭṭbib n Ḥmed Aberkan. Ṭṭbib Tamilla. Mačči d ṭṭbib, les grands messieurs. Oui. Ṣubbet-d iman-nwen. A win yeɣran iṣubb-d iman-is. Leqraya i yerna ar wid ur neɣri ara. D leqraya as-rnu. Oui. C'est un peu trop. Ah, ya psychologue, ma kinin win, c'est un psychiatre. Ah, ya akken i ten-ttwali. Nnig Rebbi. Ad thedreḍ i ccwih-nni, ya. Ah, bonjour, ad tessergigiḍ ma s-tiniḍ. Mi d lɛib fell-ak, mi anwa yedrewcen? D ameɣbun i yesderwicen. Tugar wakka bourgeois-nni yesɛan iṣurdiyen ar ɣur-k ara t-in-yawi. Ticeggeɛ ar Fransa, ticeggeɛ ar Marikan, ticeggeɛ anda nniḍen, ad t-iswani anda nniḍen. Ṣubbet-d iman-nwen a ddin Rebbi. Ruḥet-d ar tudrin. Ruḥet ad txedmem les réunions i tudrin. Akk ṭṭebbat, akk les psychologues, les psychiatres, les ddin Rebbi-nwen, akk les gynécologues. Ruḥet-d ar tudrin. Rapprochez-vous des malades. Ur sɛin ara ttawil ad nruḥ nemsakit ar ɣur-wen. D lǧameɛ kan ad ten-iqerben. Lǧameɛ à pied. Ad iruḥ ar ɣur-k, ilaq aṭaksi, ilaq la chaîne, wisma ad ilḥeq, ilaq ad iṭixer i lxedma. Tixret akk i tmesxer ma bɣam ad d-terrem amkan-nwen. Akken i k-yenna win iḍelli, le savoir. Oui, le savoir, ilaq ad d-yuɣal s amkan-is. Semḥ-iyi a Tamila, kkseɣ-am akk, kkseɣ-am lehdur. Zɛi, nekkini kfan-iyi acu i d-nniɣ, tenniḍ-d kullec, Dda Ḥmed, voilà, kul yiwen ad yessexdem allaɣ-is. Ad s-iniɣ i les jeunes, ttaket ara allaɣen-nwen i ccix n lǧameɛ ad awen-t-yesseyḥu. C'est pas normal, ça, ur fhimeɣ ara nekki. Yenna-yas yiwen, asmi Faraj Fouda, nɣan-t, yenɣa-t terroriste, asmi iɛedda le juge, pose-as la question, yenna-yas amek i tessneḍ Faraj Fouda-agi, c'est un kafir, armi t-tenɣiḍ, yenna-yas ur ẓriɣ ara, nekkini ur ɣriɣ ara fell-as. Ça veut dire, nnan-as-d kan ya bab nɣi-t, yenɣa-t. Tfehmeḍ? Ça veut dire mačči d allaɣ-is i yessexdem. Sxedmet allaɣ-nwen a les jeunes. Ur ttaket ara allaɣ-nwen ad wen-t-yesseyḥu ni ccix n lǧameɛ, ni le ministre, ur ẓriɣ ara nekkini. Serset-tt-id gar ifassen-nwen, rret-tt-id gar ifassen-nwen, yis ad twayim abrid-nwen. Voilà, dɣa mi d-tudreḍ un ministre d'économie, au lieu ad yexdem ttawil amek ara d-yerẓ ssuma n ssardin, amek ara d-yerẓ ssuma uyefki, amek ara yili toujours uyefki disponible, amek ara yili toujours, ad tili les produits de première nécessité i les familles. Ya, acu d-yennulfa? Yesnulfa-d lluɣa lɛarabiya. Axedmet les enseignes ɣer lluɣa lɛarabiya. Ad tettum ɛni ay atmaten, drus i txedmem la pharmacie. La pharmacie txeddem-as aggur, aggur. Amek akka d aggur akka? La pharmacie mačči d aggur i s-ilaqen a win. Mačči d ccehr Ramaḍan i s-ilaqen i la pharmacie. D lɛib ayen yellan akk daxel la pharmacie, c'est juif. D ikuffar, d lkuffar akk i d-isnulfan ddwawi. Acu ara s-txedmem aggur? Tella d la croix, d la croix. Le seul pays au monde anda la pharmacie d aggur, d tamurt n Lezzayer. C'est malheureux. D lɛib ad twaliḍ une pharmacie, ad twaliḍ une pharmacie, ddwa kamel. Les juifs, lkuffar, ad s-xedmen aggur. Ccehr Ramaḍan, aggur. Ehe. Acu d ssiɛqa-yagi? Neɣ aggur-agi akked les Algériens, c'est une histoire d'amour. Ugadeɣ ad yili mazal-aneɣ des païens. C'est des païens, ur faqen ara, ad ttaɛbaden Ṛebbi-nsen d aggur, ma twayen yusa-d, ad kennun ddaw-as, ɣur yerren-t d le symbole di kullec, ama di drapeau, ama di kullec, ad tettwayeḍ. Ça veut dire, yesɛa un rapport, il y a un rapport entre aggur-agi akked les histoires, les païens akk. Voilà, yesɛa, parce que les Bnu Hilal, les Bnu Hilal i ɣ-yeṭṭfen akka tura. Donc on est colonisé. Les Bnu Hilal, d Iɛerbuben-agi yeṭṭfen akka tura tamurt taqbaylit, tamurt n Lezzayer, d wigi. Bnu Hilal i sen-qqaren, les Bnu Hilal. Arraw n Bexta, qqaren-asen les Bnu Hilal. Yemma-tsen d Bexta. D wigi tura i yebɣan ad ɣ-sselḥun. D'ailleurs, ma trumarkiḍ i tmurt taqbaylit, neɣ i tmurt tazzayrit-inna, uxeṣṣar, la croix rouge, Rran s croissant rouge. Toujours d Bnu Hilal. La croix rouge. La croix rouge, la croix. Mačči le croissant. Mačči d aggur. الهلال الأحمر الجزائري. D kunwi i d-yesnulfan ɛni الهلال الأحمر الجزائري, kunwi i d-yesnulfan ɛni la croix rouge. Mačči d kunwi. Voilà, ça veut dire d anad kan, anad la croix rouge, rran-tt, nihni xedmen-as الهلال الأحمر. Voilà, mais soyez Mais ilaq ad naki. Donc, ça veut dire que on est colonisé par les Bnu Hilal. Ad nxeẓẓer kan, ad nxeẓẓer, allons pas plus loin. Yerḥem baba-k, ad truḥeḍ ad txedmeḍ extrait de naissance s taɛrabt. Ad txedmeḍ casier judiciaire s taɛrabt. Certificat de nationalité s taɛrabt. Et c'est encore pire. C'est grave. Meqqar ǧǧet-aɣ certificat de nationalité ad nxedmem s teqbaylit. S tmaziɣt meqqar. Certificat de nationalité, c'est ma nationalité. Meqqar ad xedmeɣ, c'est mes origines. Baba d jeddi d yemma mačči d aɛraben. Mais xaṭi, nationalité si txedmeḍ s taɛrabt, carte d'identité lǧib-ik s taɛrabt, lpirmi s taɛrabt. Ass-agi qqaren-d daɣen ilaq axxam-ik ad s-tmerkeḍ s taɛrabt. I teqbaylit-agi anda ara tt-nerr? U yerna llan wid yeṭṭfen afus. Acu ad nexdem? Acu ad Tanemmirt-im, wellah ar kkseɣ-am awal, ur m-ǧǧiɣ ara akk ad d-tehḍeḍ. Tanemmirt-ik, aya, nniɣ-d ayen walaɣ, ayen, voilà, ad s-nini kan i les jeunes, l'espoir n tmurt atan gar ifassen-nwen. Ur s-ttaǧǧat ara i yat, voilà, i wigad-agi, les charlatans, ad xedmen yis-wen, ad ken-rren d les, voilà, ad ken-rren des zombies. Aql-iken c'est des zombies, vous êtes des morts vivants. Des morts, voilà. Tɛicem, voilà, temmutem, mi tettɛicem, tetteddum kan. Rran-ken c'est des zombies. Voilà, ça veut dire tura, votre avenir atan gar ifassen-nwen. Rret-d l'avenir-nwen s ifassen-nwen, mačči d yayeb ad awen-t-iseyḥun, mtmita yakk wigad-agi yakk ay ttdifilin, akken i s-yenna Maɛtub, sur les plateaux de télé, neɣ voilà. Ad wen-d-iniɣ, ad k-d-iniɣ tanemmirt a Dda Ḥmed, ad k-ǧǧeɣ. Tanemmirt-im, atan ad s-répondre kan i wagi, mi telliḍ, ad k-iqqar pour voir un psychologue neɣ pour voir un psychiatre, il faut 2000 dinars. D ṣṣeḥ, ya gma, c'est très cher. Donc, je lance un appel akk i win ahnagi, wigi ɣran akkagi, axir ad tesɛuḍ 2000 personnes s 20000, neɣ axir ad tesɛuḍ 10 medden s 2000 dinars. Ad tesɛuḍ axir 2000 personnes. I ccix, i win at rruqyat-agi, acḥal i s-ttxelliṣen akked iderwicen-agi, ma ak-d-idumandi, par exemple, nugad yettaken-d 500000, 300, 600000, neɣ ẓriɣ. Tura, non, tura wigi ttkellixen-ten, qqaren-asen, efk-d ayen i tebɣiḍ. Wa 20000, wa 10000, wa. Mais mi ara yesɛu 60 medden, 70 medden la journée. Ṭṭbib yesɛa rebɛa medden. Xas ṭṭbib-nni ixeddem 100000, 200000. Iɣleb-it ccix-nni ixeddmen s 20000. Wa suq, yerna ṭṭbib, ccix-nni, aqelwac. Ur yesɛi ara idrimen, awi-d aqelwac, awi-d ayaziḍ, awi-d timellalin. Aba ula d ṭṭbib xdem akka. Ini-as awi-d ikerri, awi-d aqelwac, awi-d timellalin. Ur sɛin ara iṣurdiyen, kunwi on n'a pas d'argent. Bac ad sen-tekksem amkan, justement, i lecyax-agi. Voilà, tanemmirt-im a Tamila, aḥuddu aḥunnu fell-am. Tanemmirt-ik a Dda Ḥmed, tanemmirt. Tanemmirt a weltma, ṣaḥḥit. Voilà, Tamila d yiwet daɣen takit i ḥemmleɣ aṭas. Sincèrement, txeddem des lives, ilaq ad tt-nencourager, ilaq ad nili toujours deffir-s. Voilà, d aya kan i zemreɣ ad d-iniɣ. Ad tt-nfak kan nuk, Tamila. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.